Ntawm no mas kuv yuav ua hais ib zaj khawv koob tua yeeg na. Zaj khawv koob tua yeeg no mas nws muaj, thaum nej yuav ua, yog tus tib neeg twg ua yeeg lawm nej yuav ua no nej yuav tau npaj lub yeeb thooj, npaj ib lub yeeb thooj coj los nruab nim no ib kab luam yeeb rau, thiab npaj ib tug tus taws kom ciaj ciaj rau ntawd los yog tam sim no mas npaj lub teeb ntsuam na. Mas thaum koj nim no ua kiag rau no ces koj ua tag nrho ces koj yuav tau nqus hlawv kiag kab luam yeeb ntawd, koj yuav tau nqus kiag ib pas, koj tshuab kiag cov dej ntawd rau koj txhais tes, ces koj mam muab coj zaws kiag tus nim no neeg ntawd, mas nws thiaj yuav tsum zoo na. Mas kuv yuav pib suab hais lawm, yog nej uas ib tsoom Hmoob sawv daws leej twg xav tau los tus twg lub hlwb ho zoo no los cia li kawm xwb, leej twg ho lub hlwb ho tsis zoo no los ho nim no muab npis muab xaum coj los npaj sau. Kuv yuav qhia rau hauv kuv tus Facebook, kuv tus YouTube, yog leej twg xav tau los tshawb hauv kuv tus YouTube ho hais, ho tshawb coj kawm na. Kuv yuav hais lawm os, tsuab suab hais lawm. Xeev leej xeev tom vam leej vam com, xeev tom xeev leej vam com vam leej, xeev tom li tua hej tav tua hooj tav tua mos hooj tua mos looj, tom sim tua tom sim thim tom sim tua tom sim ho, puas tseev tua puas tseev thim, puas tseev tua puas tseev tuag, tom sim tua tua kom tau tua kom tuag no na. Ces kawg ntawd ces koj teb nqus luam yeeb, teb nqus luam yeeb kom ncho pa kiag ces koj tib tshuab rov qab rau koj txhais tes koj muab zaws kiag no, zaws kiag tag nrho ces rov qab hais dua khawv koob dua. Xeev leej xeev tom vam leej vam com, xeev tom xeev leej vam com vam leej, xeev tom li tua hej tav tua hooj tav tua mos hooj tua mos looj, tom sim tua tom sim thim tom sim tua tom sim ho, puas tseev tua puas tseev thim, tom sim tua tom sim tuag, tua kom tau tua kom tuag no. Ces nqus kiag ib pas luam yeeb, tshuab kiag rau ntawm yus txhais tes, coj zaws dua. Koj ua peb zaj khawv koob no tag koj zaws kiag nws tej tes tej taw koj tshuab coj los zaws tag ces tus mob ntawd zoo hlo na, ua tias mob ua yeeg os, zoo hlo lawm, ces tsis tau mus hooj mom thiab tsis tau nrhiav tshuaj dab tsi li ntag. Ces zoo heev na, qhia no rau nej sawv daws. Leej twg ho tau los coj mus siv kom muaj kuab na.